Hola, hola, ¿qué tal amigos? Soy Oliver Ayacuchano y esta vez me encuentro en Lima. Bueno, hoy día voy a viajar a Ayacucho a visitar a mis padres. Bueno, y ya llegó la hora. Tengo que ir al terminal y tomar mi carro a Ayacucho. Entonces, acompáñenme en este nuevo video, amigos. Vámonos para allá. Bueno, ya estoy en un carro de transporte público que me va a llevar hasta cierto punto. Ahorita, bueno, estoy dirigiendo ya hacia el terminal de Atocongo, donde voy a poder tomar mi carro para Ayacucho, amigos. Al fin llegamos al terminal de Atocongo. Bueno, ahora sí vamos a ir a comprar nuestro pasaje y bueno. Y ya lo compramos nuestro pasaje, ahora solo esperar que llegue nuestro carro, ¿no? Vamos, ahí está nuestro carro, Espinosa. Ya estoy en el bus, amigos, y bueno, tengo que descansar y hasta mañana. Mañana ya amanecemos en Ayacucho. Llegamos, amigos, mira cómo ven, ya estoy en el terminal de Ayacucho. Acabo de llegar a Ayacucho. Qué emocionante, amigos. Ya lo estaba extrañando Ayacuchito, amigos. Bueno, ya al fin estoy por aquí. Bueno, ahora sí, ya vamos a ir a tomar taxi para seguir viajando. Ahora sí, ya tomé un auto que me va a llevar ahora sí a mi pueblo. Ya estoy en camino, ya dirigiéndome a mi pueblo, amigos. Como ven, es la vista panorámica. Allá al frente está mi pueblito. Bueno, estamos así ya viajando, amigos, y ya estoy emocionado, ¿no? Después de mucho tiempo ya estoy yendo a visitar a mis padres. A continuación, una buena música para refrescar ¡Arriba un los poco el ánimos! viaje. ¡Ey, ey, ey! Esa arpita, vamos Alberto Vázquez, ese Belín, Walter Vázquez, y ese bajo, vamos Ronald Cárdenas. Para allá, para Chikatimpas, hasta allá, hasta Chikatimpas, wasillayman kutisaqsi, llaqtallayman kutisaqsi. Para allá, para Chikatimpas, hasta allá, hasta Chikatimpas, wasillayman kutisaqsi, llaqtallayman vueltasaqsi. Ahora. ¡Ey, ey, ey, ey! Chaynallata, chaynallata. Kuyu muyurispa. Vamos, tío Santos. Vamos, Nina. Es, es. Vamos. Yosel. Amapulay, amapulay, amapulis Y llegamos, amigos. Ahí está el auto que nos trajo y nos... Ay, como vemos, amigos, ya llegué a mi pueblito un poco cansado y bueno, el carro me dejó cerca de la carretera, ahí abajo. Bueno, tengo que seguir arriba, hasta está mi casa de mis padres. Cansadito estoy, sudando un poco la gota gorra, amigos. Es para arriba, eso era, amigos. Voy. Tengo que subir la subida, amigos, arriba todavía está mi casa y bueno, tengo que subir nomás. Bueno, amigos, tenemos frente a nosotros una planta bonita, maravillosa de los Andes. Esta planta se llama Puya Raimond, amigos, y crece en zonas altoandinas de Ayacucho, Cusco y Puno, Huancavelica y algunos departamentos. Ay, ay, amigos, así estoy ya. casi llegando a su casa de mis padres. Bueno, ellos se sorprenderán al verme que llegué, ¿no? Porque sin avisar vine, pues. Chapu, chapu. Este es el perrito de mi mamá, me está ladrando. Tasma. Tas. Ñuqaya. Taspa. Ñuqaya. Espérame. Mach valinkma. Imanasmi? Imachkama. Traje un poquito de víveres para mi mamá, ¿no? Y voy a hacer la entrega, amigos. Aceite. Azúcar. Arroz. Adiós. Arturo. Yogurt. Mikuy kayta, kayta, mikuy, imanawrachu. Ya. Mikuy virus. Papacha. Ya. Mana imanawrachu. Lima tanti. Así es, amigos, como ven, mi mamita está un poco mal y eso a mí me pone un poco triste. A veces tengo ganas de llorar, pero me pongo fuerte y digo, no. Siempre así para enferma y eso me pone triste. Eso es lo que a mí me preocupa, me atormenta, por ejemplo. Y es muy triste al verla así enferma, ¿no, amigos? Es muy triste al ver una madre sufre. Tengo que ser fuerte, seguir adelante luchando por mi familia, por mi madre, por mis padres. Mientras que ellos estén vivos, mientras que mi madre esté viva, siempre, siempre voy a estar así viniendo, trayendo siquiera alguito. Siempre estaré volviendo a verlos. No los dejaré. Siempre vendré a verlos. Así es, amigos, a veces. Tengo varios hermanos. Somos 8 hermanos, de los cuales mis hermanos mayores no les toma importancia a mis padres. Están completamente olvidados de ellos, de mis hermanos mayores. Ni siquiera son capaces de venir a visitar un rato, siquiera verlos, ¿no? Ahora que están enfermos. Es muy lamentable, amigos. No todos los hijos somos buenos. Siempre hay también hijos malos, también buenos. Bueno, amigos, les cuento esto. En toda mi infancia ha sido con una fruta. Es muy dulce, muy rica. Se llama purupuro o granadilla andina, ¿no? Que crece más o menos en los Andes. Es muy rica. Siempre desde mi infancia consumíamos esto. Es una fruta muy deliciosa, amigos. Como ven, cantidad produce, ¿no? Aquí en mi casita. Aquí tenemos su hermosa flor de esta hermosa fruta. Y florece y así da el fruto. Bueno, amigos, mira, ya estoy aquí con los animalitos, vaquita, su caballito de mi mamá. Bueno, mi mamá me mandó y he ido a verlos, ¿no? A cambiarlos porque ellos se paran amarrados nomás, dar agua y todo eso. Ya mari psaqñachiki. Ah, Ah, ya ma. Ya, cuida con que ma. Chaynaspayki mana valspayki pasakamunkichik Huamangamanti. Ah, mana peorashpayki. Ah. Ya. Pe Robe, Albertoqa. Chaynaspayki yanchakunki ancha. Awa. Ah. Chayna mana pasakanqa. Ah. Ah, chayna ama ama peso rurankichu imapas fuerzata peso. Chayna sumaqllata risprinki ama nasprinki allillamanta. Yapa ripusaq. Ah. Hawkalla kanki chayman peleaspa nispa. Y nan ayudaykunki mana Pis imapas quqana waynchik. Vaca qipirqun. Kinyampata. Ya, chay broma cierto. Chay yanapaykun naykunka porque ma allinchu pis mana mana. Pis asna. Chay nisqa ama tomankichu tragota. Ya. Yanqata llapa apiramusunkim chayna intinqa. Qayninpina intinqa. Hawkaña kakun viejokuna. Imas tragota mikun chayna tranquilo. Ya ma, ripusaq. Chao pa. Ay, qué triste las despedidas, amigos. Bueno, ya me estoy yendo ya. Regreso a la ciudad, amigos. A veces me pongo un poco melancólico, triste, pero así es la vida que podemos hacer. Ser fuerte nada más. Y les prometí volver pronto a verlos otra vez. De repente va a quedarme más tiempo, ¿no? Pero ahorita no, por motivos de trabajo vine un poco tiempo, ¿no? Solo por un 2 días nomás. Pero de repente para mi retorno ya estaré viniendo para quedarnos aquí una semana, un mes con ellos. Bueno amigos, gracias por vernos nuestro video. No se olviden, ayúdenme a compartir, a suscribirse a mi canal de YouTube. Regálenme estrellitas también en la página de Facebook y así voy a seguir creando videos y así poder apoyar también a mis padres. Gracias amigos por ver mi video. Conmigo hasta el próximo video. Gracias por su atención.